Tu dois faire les choses dans les règles. You must do things by the book. Tu dois bien démarrer ton projet. You must get your project off the ground. Reste concentré sur un objectif. Keep your eye on the ball. All right. Stay focused. Il y a peu de chances que cela arrive, mais on ne sait jamais. It's a long shot, but you never know. Nous sommes sur la même longueur d'onde. We're on the same page. Il ne faut jamais mettre tous ses œufs dans le même panier. You must never put all your eggs in one basket. Il faut le convaincre de ne pas le faire. All right. Il faut le dissuader. Il faut le convaincre de ne pas le faire. Il m'a convaincu à faire ça. Pensez différemment. Soyez créatif. Think outside the box. Nous allons prendre contact. We will touch base. Je jette l'éponge, c'est-à-dire j'abandonne. I throw in the towel. Il faut le convaincre de ne pas le faire. Cette phrase que je n'ai pas traduite. You must talk him out of it. You must talk him out of it. Il faut que je recommence depuis le début. Il faut que je reprenne à zéro. I must go back to square one. I must go back to square one. We can say, I must go back to the drawing board. Donc, lorsque vous dites en anglais, I must go back to square one, c'est la même chose que I must go back to the drawing board. Je dois tout reprendre à zéro. Je dois tout recommencer depuis le début. Va à l'essentiel. Va à l'essentiel. Va droit au but. Viens-en au fait. Cut to the chase. Donne le coup d'envoi. Lance le processus. Démarre le projet. Par exemple. Get the ball rolling. Donne le coup d'envoi et va jusqu'au bout. Ok, lance le processus et va jusqu'au bout, va jusqu'à la fin. Il faut le terminer. Va jusqu'au bout, va jusqu'au bout, jusqu'à la fin. See it through. Démarre le processus. Lance le processus et va jusqu'au bout. Get the ball rolling and see it through. Mon vélo est vieux. Alright? Mais il m'est bien utile, c'est-à-dire il m'amène d'un point A à un point B. Il m'est bien utile. En anglais, ça va donner ceci. My bike's old, but it gets me from A to B. Le patron, deuxième phrase.
Le patron a tout expliqué. The boss goes through the whole explanation from A to Z. He goes through everything from A to Z. Il a tout expliqué de A à Z. He explained everything from A to Z. Depuis qu'il est devenu patron, il a les chevilles qui enflent. Ça veut dire qu'il se la pète. Il regarde les gens de haut. Since he became boss, he gets above himself. He gets above himself. C'est-à-dire il devient arrogant. Il regarde les gens de haut. Il prend les gens de haut. On dit il a les chevilles qui enflent. Il devient un peu hautain. Cette moto est une bombe à retardement. C'est-à-dire, tôt ou tard, elle aura un accident. En anglais, ça va donner ceci. This bike is an accident waiting to happen. An accident waiting to happen. C'est-à-dire bombe à retardement. C'est-à-dire tôt ou tard, elle va avoir un accident. Si vous dites par exemple, this car is an accident waiting to happen, ça veut dire que votre voiture, tôt ou tard, va tomber en panne, va vous créer des problèmes. All right? Your son is an accident waiting to happen. Ça veut dire tôt ou tard, votre enfant aura des ennuis qui vont vous tomber dessus. 5. Il est stupide. Il a eu le poste par hasard qu'autre chose. Il ne le mérite pas, ce poste. En anglais, ça va donner ceci. He's stupid. He got this job more by accident than design. By accident than design. Ça veut dire par hasard qu'autre chose. He get it more by accident than design. All right. He became rich more by accident than design. Il est devenu riche par hasard qu'autre chose. Number 6. Ne le provoque pas, sinon il va régler ses comptes avec toi. Il va régler ses comptes avec toi. Don't provoke him. Otherwise, he will settle account with you. He will settle account with you. Régler ses comptes avec toi. Settle account with you. 7. Attends, le jeu n'est pas fini. J'ai un atout en réserve. All right. Wait, the game is not over yet. I have an ace up my sleeve. I have an ace up my sleeve. Up my sleeve en réserve. J'ai un tour en réserve. J'ai un tour dans même manche, on va dire. All right. Je ne vais pas montrer tout mon jeu. I have an ace up my sleeve. Ne vous inquiétez pas. J'ai tous les atouts en main. Don't worry. I hold all the aces. I hold all the aces. J'ai tous les atouts en main. To hold all
all the aces. Avoir tous les atouts en main. Hold all the aces. Hold all the aces. J'abandonne, mais je trouverai ton talon d'Achille un jour. I give up. J'abandonne. Give up. But I will find your Achilles heel one day. Achilles heel one day. Trouver le talon d'Achille. To find one's Achilles heel. All right. This is your Achilles heel. C'est ton point faible. Ton point faible, ton talon d'Achille. All right. L'épreuve décisive. The acid test. Cet examen sera une épreuve décisive. This exam will be an acid test. All right. Acid test. Une catastrophe imprévisible. Une catastrophe imprévisible. An act of God. An act of God. Les inondations ne sont pas des catastrophes imprévisibles, mais le résultat de la déforestation, par exemple. The flood is not an act of God. Les inondations, the flood, inondations, ne sont pas des catastrophes imprévisibles. The flood is not an act of God, but the result of the deforestation, mais le résultat de la déforestation. Rachète-toi une conduite. Rachète-toi une conduite tout de suite. Clean up your act. Clean up your act. Tu dois te racheter une conduite. Arrête ta méchanceté et sois plus ouvert. You must clean up your act. Stop wickedness and be more open-minded. Arrête ta méchanceté et sois plus ouvert. Stop your wickedness and be more open-minded. All right. It's important to clean up your act. C'est important de racheter une conduite. D'étendre l'atmosphère, par exemple. To clear the air. To clear the air. De bonnes excuses aident à détendre l'atmosphère. Good apology helps to clear the air. All right. Good apology. Acceptons nos divergences, par exemple ici. All right. Disons que nous sommes d'accord. Let's agree to differ. Let's agree to differ. Sorry. Toi et moi sommes ennemis. Je pense que nous sommes tous d'accord sur ce point. You and me are enemies. I think we all agree to differ. All right, we all agree to differ. Enemies. So we agree to differ. Plaquer quelqu'un, par exemple, laisser tomber une personne. Sa copine l'a laissé aujourd'hui. To give someone the air. To give someone the air. His girlfriend gave him the air today. All right. She gave him the air. Elle l'a plaqué. Elle l'a laissé tomber. Il est bien vivant. Donc, être bien vivant. He is alive and well. He is alive and well. Il est bien vivant. Le patron lui donne le feu vert. Donc, donner le feu vert à quelqu'un. Ça va donner the boss gave him the all clear. To give the all clear. Donner le feu vert. He gives him the all clear. All right. If someone gives you the all clear, c'est-à-dire on te donne le feu vert. Il a neigé énormément aujourd'hui. It snowed like anything today. So, like anything, ça veut dire énormément.
Il a neigé comme c'est pas possible. Hein? Comme jamais. It snowed like anything today. Il a neigé énormément. Sauf si on disait, il a plu énormément. It rained like anything today. Dans une petite expression, lorsque vous dites like anything, ça veut dire beaucoup, énormément. All right. Si vous avez aimé ces quelques expressions, n'hésitez pas, abonnez-vous, likez et partagez. Mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucune expression. C'était the best of idioms, les meilleures des expressions idiomatiques. Take it easy, guys, and see you next time. Goodbye.